IFM News. At danti paglalawagan ti investigasyon iti Tabuk Police Station iti napasama ka pamaldog iti laing bigat kalban. Sigurado iti Provincial Peace and Order Council iti Kalinga kontrolado iti sitwasyon gabuta may pagharap nga tribal war iti motibo iti krimen. Iti rakurak iti POC in baga iti PNP kasamitan iti Philippine Army nga datoy ket adda iti sangan kinawatan iti duang grupo iti Mataguan Badong Council iti Kalinga Budong Council elders para palang kadatoy umigigat nga laban iti dua nga tribal group iti nakamat mo lugar kas iti Basaw ken iti Biga. Dinawat pa iti Kalinga Governor James Eduba iti publiko nga agbaling na kalmado sabi ko sakit malikligan iti panakol kasi basamak ngariri iti dua nga tribo nga nagsunod na katayan iti talong individual iti nadakamat nga lugar in baga ti pulisya manarimaan ng investigasyon da panggipalang dito nga banag ken manarimaan ti panaka dahil iti suspect iti dito nga krimen dino nga talo nga kaming iti Basaw tribe iti Timusay. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RMN.